Assalamu alaikum. Fin de la vidéo, on va voir le mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique uniforme. Pour نشوفوا l'essentiel ديال le cours يعني الحوايج اللي خصنا نعرفوا في هذا الدرس هذا وشنو هما لي كيسيون اللي تيتحطوا في الوطن. قبل ذلك كنتو شفتوا l'année dernière لو champ magnétique كنتو تترمزوا ليه ب واليونيتي ديالو هو تسلا هي تسلا وكان تنحسبوا l'intensité ديالو بتسلا متر. Pour cette année, maintenant, نديرو بهادشي اللي اساسي هما la source du champ magnétique هما les aimants. هذا تيتسمى un aimant droit, واحد le pôle sud واحد le pôle nord, و un aimant en U مثلا. هما les sources parmi les sources اللي شفتو l'année dernière المصدر ديال le champ magnétique. الفرق ما بين هذا وهذا هذا تعطينا un champ non uniforme وهذا تعطينا un champ uniforme. يعني هنا غادي نخدموا بهذا à l'intérieur ديال هذا le champ le tube en U تما فين كاين le champ magnétique uniforme. D'accord. الان شنو هو ليتود ديالنا غادي ناخذوا une charge petit q وغنشوفوا l'influence ديال le champ magnétique التأثير ديال le champ magnétique على هذه لا شارج هذه lorsqu'il se déplace. لان شفنا في الدرس الاولاني في الباراغراف اللي قبل من هذا le mouvement d'une masse m dans le champ de pesanteur g سميناها chute libre. ولقينا بان بارابوليك الا كانت لا فيتيس نون فيرتيكال ونون نول، اما الا كانت فيرتيكال تتسمى شوت ليبر فيرتيكال. دابا غادي نشوفوا لو موفمون دون شارج كيو دون ان شون مانيتيك بي. داكور. داكشي علاش دون ان بروميي طون نشوفوا كيل اي لانفلونس ديال لو شون مانيتيك بي على هاد لا شارج هادي. نذكر قبل ذلك بان لا شارج مهمه جدا. بحال مثلا نعطيكم دي زيكزامبل. الا خدينا مثلا سي ال موان ليون سي ال موان ليون ا ال 3 بلس لا بارتيكول الفا. لا بارتيكول الفا اللي كنا شفنا في النوكليير راه هي لو نوايو ديال اليوم. شنو هما لا شارج ديال هادو الالكترون بروتون. هادو كلهما كاين لا شارج ديالهم. هادي كيو سي موان او، هادي كيو سي بلس 3 او، هادي كيو تيكال 2 او. اتونسيون حيت كاينين دو بروتون وهنا لو بروتون سي كيو ايكال او وهنا كيو تيكال موان او. اذا اول حاجه خصو يعرفها التلميذ هي يحسب لا شارج سورتو غادي نستعملوا لا فالور ابسولو ديال لا شارج. دونك خصك تعرف خصنا نعرفوا شنو هو ليون ولا لا بارتيكول كون ايتودي. داكور. يلا. Dans un premier temps نشوفوا l'influence ديال le champ magnétique sur un faisceau d'électrons. يعني الا عندي ان faisceau d'électrons ها هو ان faisceau d'électrons وقربنا ليه ان ايمون. لاحظوا الشيء وقع. on observe la déviation ديال le faisceau. هادو les électrons de charge moins E. Lorsqu'on approche l'aimant اللي هو la source du champ magnétique لهذا le faisceau d'électrons il sera dévié. تنقول بانه le sens de déviation s'inverse. Ça veut dire lorsqu'on inverse l'aimant اش تنديرو en réalité تنبدلو le sens ديال B. يعني ان la déviation dépend de le sens ديال B. D'accord. Voilà. إذا تنقول بأنه راه lorsqu'une particule chargée porte une charge Q en émet d'une vitesse V pénètre dans un champ magnétique, alors elle sera soumise à une force magnétique, c'est la force de Lorentz. Ou l'expression de là, il y a Q V vectoriel P. Elle dit à la force magnétique. Et bien, lorsqu'une masse se déplace dans un champ pesanteur G, elle sera soumise à une force P est égale à M fois G. D'abord, si une particule chargée, ولكن animée d'une vitesse, يعني إذا ما كانتش animée d'une vitesse, le champ magnétique ما غاديش يأثر عليها. Lorsqu'elle pénètre dans un champ magnétique B, elle sera soumise à une force magnétique, c'est la force de Lorentz, اللي هي Q V vectoriel B. Donc, خصنا كيما عرفنا ديك الساعة les caractéristiques ديال la force. خصنا les caractéristiques ديال la force de Lorentz. Les caractéristiques هما بالنسبة للديريكسيون. بالنسبة للديريكسيون j'efface ici لأنه غنستعملها السبورة s'il vous plaît. Donc j'efface ici. Donc la direction مهمة جدا. هاد la direction il est perpendiculaire à V ou B. D'accord.
où le sens, il est défini par la règle de la main droite. هي la main droite, هي هذه. Donc, لاحظوا, عندي l'expression de la force c'est F égale QV vectoriel B. بغيت le sens de la force. أما la direction, عرفتها بأنها il est perpendiculaire à la fois à V et à B, d'après la définition du produit vectoriel. C'est-à-dire, F, il est perpendiculaire à V ou perpendiculaire à B. D'abord, le sens de la force. تنستعملوا la règle de la main droite. La main droite. اش نقول لها la main droite؟ ديما الكيوفي هما الاطراف ديال الاصابع لي بو دي دوا ديما، وراه جو دي بيان كيوفي، يعني الا كانت كيو نيجاتيف راه كيوفي عنده دو سونس اوبوزي في اوبوزي، ولا كانت كيو هذه الا كانت كيو نيجاتيف، الا كانت كيو بوزيتيف راه كيو في عنده ميم سونس كو في. اذا ما تشوفوش غير فيرس كون تشوفوا كيو في، اذا كيو في ديما الاطراف ديال الاصابع، و بي هي لا بوم ديال لا مان، الراحه ديال اليد. يعني فين ما مثلا الا كان بي داخل في لو بلون ديال السبوره ولا ديال الورقه، تنحطوا يدينا على الورقه، ça veut dire راه il est entrant. Lorsqu'il est sortant, généralement هادو هما لي دو كا اللي عندنا، اما بي entrant تنديروا واحد الرمز بحال هكا. اش تيعني هذا؟ تيعني ان لو شون مانيتيك بي il est perpendiculaire à la feuille ديالنا و entrant، يعني خصنا نحطوا يدينا الراحه ديال اليد نحطوها على الورقه. وإلا كان سورتون تنديروا ان بوان، سافو دير تنقلبوا يدينا الراحه ديال اليد، تنديروا لو دو ديال لا مان على الورقه ديالنا، بحيث ان لا بوم ديال لا مان تكون فيغ لو. سافو دير الي سورتون. دونك كيو في هما الاطراف ديال الاصابع، و بي سي لا بوم ديال لا مان، تيبقى لو بوس هو اللي تعطينا اف. هذه هي لا ريغل دو لوموندومون. واش انا خصني نكتب هذا الشيء كله في الورقه؟ نو، غادي ندير دابخي لا ريغل دو لا مان دروات لو سونس دو بي ولا دو اف ولا زعما نشوفوا التمارين اش يطلبوا منا. مره تيطلبوا منا نحددوا الاشاره ديال كيو، مره تيطلبوا منا لا فورس اف ولكن سي غار، ومرات يطلبوا لنا لو سونس ديال بي. جينيرالمون لو سونس ديال بي مع لا شارج كيو واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. داكور. D'abord, l'intensité ou le module. Le module, c'est la valeur absolue de QBV sinus, de l'angle ما بيناتهم. وحنا le cas particulier اللي عندنا هو V, il est perpendiculaire à B, toujours. V perpendiculaire à B. Donc, cette sinus هذه C1, لأن sinus P sur de C1. Donc, toujours, عندنا cette année, la force magnétique de Lorentz, le module de là, c'est la valeur absolue de Q, fois le module ديال V fois le module ديال B. Et لأن sinus بيناتهم يقال 1. ونذكر Q راه كدا شفناها قبيله، إما 2 E, إما 3 E, إما etc. etc. Voilà. الآن غنشوفوا une remarque. Puisque قلنا قبيله بأن F égale Q V vectoriel B، اش تعني هذه l'écriture؟ تعني أن F il est perpendiculaire à V ou F il est perpendiculaire à B. Surtout هذه perpendiculaire à V. يعني إلا عندي une trajectoire quelconque ديال la particule chargée وخديت بغيت نمثل في، هي هذه، ها هي في. دونك اوتوماتيكمون الا بغيت نمثل لا فورس مانيتيك في هذا لو بوان تكون بيربونديكولير ا في. مهمه جدا هذه العلاقه هذه. داكوغ. اش تعني؟ تعني الا استعملنا ولا او كور دو موفمون، ملي لو كور تيوصل مثلا جو سي با تيوصل هنايا، عاوتاني تنديروا لا طونجونت وتنديروا لا بيربونديكولير، ها هي اف ها هي في. دونك اون رمارك بان لا فورس شونج دو ديريكسيون، يعني غنستعملوا لو روبير دو فريني d'après ce qu'on a vu précédemment. وشو هو لو روبير دو فريني هنايا؟ هو طو، ها هو اللي طونجون لا تراجيكتوار وغادي في السونس دو موفمون، و ان لا نورمال اللي بيربونديكولير لطو، داكور، وغادي لا كونكافيتي ديال لا تراجيكتوار. دونك اون رومارك هنايا، هذه هي لا رومارك تري امبورطون، بان اف تونجونسيال ايسي لا بروجيكسيون ديال اف، لان اف
ça va s'écrire sous la forme F tangentiel taux plus F normal N. Et on va utiliser le repère de Freinet. Donc F est le perpendiculaire à taux, donc F tangentiel égale à 0. Ou F normal, alors il y a le module de F. Oui, imagine, la relation هذه, ça veut dire que la composante هذه, elle est nulle. Il y a la remarque là, il y a dit, dans le repère de Freinet, on a F égale à F fois N. اش تعني هذه؟ تعني ان la projection ديال F N راهي le module ou la projection de F طو راهي égale à 0. D'accord? Voilà, c'est la même chose, la trajectoire. Donc F elle est portée par la normale. دابا احنا عرفنا لي كاركتيرستيك ديال لا فورس مانيتيك. دونك نلخص هذا الجزء هذا اللي درنا. قلنا بانه ملي تتكون عندنا اون شارج عندها اون فيتيس وتدخل لها الشون مانيتيك، alors automatiquement, il sera soumis à une force magnétique, c'est la force de Lorentz. Les عرفنا نجبدوا les caractéristiques ديالها. La direction, c'est perpendiculaire au plan formé par B ou V. Le sens, c'est la règle de la main droite. D'accord? Ou l'intensité, il y a QV fois B. Généralement, c'est B perpendiculaire à V d'après le cadre référentiel. دابا غادي نشوفوا شنو هو اللي مطلوب منا من بعد. غنشوفوا لو كادر ريفيرونسيال. راه هو هذا لو كادر ريفيرونسيال. نمشيو لابارتي ديال الشومانيتيك، شوفوا اش مكتوب فيها. هاد لونكادرومون هو اللي خاص بالشومانيتيك في الكادر ريفيرونسيال. اللي مطلوب من التلميذ هو ابليكي لا دوزيام لوا دو نيوتن. ها هي دونك اون اي سي. Appliquer la deuxième loi de Newton dans le cas d'une particule chargée se trouvant dans un champ magnétique uniforme avec B perpendiculaire à V0 pour déterminer la nature du mouvement, calculer la déflexion magnétique. صعب هذا هو اللي مهم عندي في هذا الشابتر هذا. داكشي اللي غادي نديرو حنا. On va appliquer la deuxième loi de Newton pour déterminer la nature du mouvement. والسؤال الثاني هو نستعملوا لا ديفليكسيون، ومن بعد نديروا ان اكزرسيس اللي تحت في الوطني ونكملوا la vidéo. Là, vas-y, l'étude du mouvement. Donc, on considère une particule chargée de charge Q négative, animée d'une vitesse V0, pénètre dans une région où règne un champ magnétique P uniforme tel que B est orthogonal à V0. حيت هذا هو لو كان اللي عندنا في الكادر ريفيرونسيال. قلنا la particule pénètre dans le champ magnétique en un point O, à t égale à 0. La question, cette particule, bien sûr, est soumise seulement à la force, ça veut dire on néglige le poids devant la force de Lorentz. La question, il y a déterminer, en appliquant la deuxième loi de Newton, déterminer la nature du mouvement. Donc, d'après ce qui précède, il a brina nibino la nature du mouvement, خاصنا نطبقوا la deuxième loi de Newton. هي الأولى نديرو deuxième loi de Newton. Deuxième, il y a la seule question théorique. Deuxième loi de Newton. Newton. La force de Lorentz est est égale à M A AG, puisque c'est une particule, ça veut dire ponctuel, alors A il y a AG. On projette. On projette dans le repère. قلنا قبيله بانه خصنا نستعملوا فريني. علاش؟ لان لا ديريكسيون ديال لا فورس شونج دو فريني. فريني F tangentiel égale à MA tangentiel ou F normal égale à M A normal. Équivalent à dire, لقينا قبيله F tangentiel c'est 0. علاش؟ لان F est perpendiculaire à V égale à M A tangentiel. Ou F normal c'est M A normal. F normal bien sûr c'est F. Voilà, donc j'efface avec les thèmes. F normal c'est le module ديال F. اش تعني هذا؟ تعني ان A tangentiel égale à 0 ou A normal هي F sur M qui est égal chez F c'est la valeur absolue ديال Q fois B fois V sur M. اش تعني هذا؟ تعني ان A tangentiel égale à 0 يعني V égale à une constante qui est égale à V0. Donc A tangentiel égale à 0, donc le mouvement de la particule
de la particule est uniforme. هاي الأولى. وإلا بغينا نبينوا la trajectoire, خاصنا نحسبوا ce qu'on appelle le rayon de courbure. راه درنا déjà هذا le repère de Freinet, d'accord? A normal, راه هي V 0 carré sur R. Avec R, c'est le rayon de courbure. هذه هي l'expression ديال l'accélération normale. يعني الناس اللي ما عاقلينش على لو روبير دو فريني عنده دو كومبوزونت غادي نكتبوهم في شي بلاصه هنايا. دونك دو كومبوزونت اللي كاينين في لو روبير دو فريني كاينه ا تونجونسيال راه هي دي دو في سور دي تي افيك في سي لو موديول دو فيكتور فيتيس و ا نورمال سي في كاري سور ار. Avec R, c'est le rayon de courbure. Rayon de courbure. وهذا le rayon de courbure, lorsqu'il est constant, راه et la trajectoire est circulaire. هادشي اللي غادي نديرو حنا on va montrer que le rayon de courbure est constant. Donc علاش هنا استعملت V0 حيت V تقرا V0 égale la valeur absolue ديال Q fois B fois V0 حيت V égale à V0 sur M. D'accord. Ok, ما تنساوش بأنه عندي voilà c'est ça. Donc V0 carré c'est ça. Donc V0 غادي نختزلو بواحد V0 sur R égale Q fois B fois V0, V0 مشات, bien sûr, V0 مشات, sur M implique que R égale M V0 sur la valeur absolue de Q fois B. Qui est égal à constante. علاش لأن la masse ne change pas. V0 c'est constante, c'est uniforme. Q, la charge Q ne change pas. B ne change pas, le champ est uniforme. Donc, le mouvement, le mouvement de la particule est circulaire, circulaire, uniforme. شكون اللي عطاني الحق نقول uniforme A tangentielle égale à 0. شكون اللي عطاني الحق نقول circulaire le rayon de courbure égale à une constante. وهذا هو السؤال ديما اللي كاين. يعني ديما انتم ردوا البال في لي زيكزارسيس اون فيرا لي زيكزارسيس في الوطني كاينين ثلاثه ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى هي تحددوا لو سونس ديال لا فورس ولا لو سونس ديال الشون مانيتيك بي ولا لا شارج كيو en utilisant juste la règle de la main droite. يعني خصكم تجبدوا لي كارactéristiques ديال لا فورس ولا لو سونس ديال بي غتستعملوا غير لا règle de la main droite. من بعد appliquons la deuxième loi de Newton pour montrer que le mouvement est circulaire et uniforme. Dis, montrer que le mouvement est circulaire et uniforme. Appliquons la deuxième loi de Newton, projetez le repère de Freinet, ça, et vous تجاوبوا la question. Ou la dernière question, il y a l'application. Ça veut dire الاستغلال ديال هذه العلاقة هذه ديال اللغة. نستغلوا هذه العلاقة باش يجبدوا اما لا ماس اما جو سي با اون فيرا شنو هي لابليكاسيون ولا نحسبوا لا ديفليكسيون مانيتيك دابري لو كادر ريفيرونسيال. هادشي اللي غادي نديرو دابا في هاد لا بارتي اللي الباراغراف اللي جاي هي لا ديفليكسيون مانيتيك. هاد لا ديفليكسيون مانيتيك نورمالمون غادي نشوفوا نقراو لو تكست. لو فيسو ديليكترون تيكون عندنا ان فيسو ديليكترون. دونك تيكون عندنا ان فيسو ديليكترون غادي نحاول ندير الشيما هنايا ومن بعد نبروجتي هنايا. قال لك لو فيسو ديليكترون بينيتر اون او الا خدينا واحد لا ريجيون دو ليسباس فاش كاين لو شون مانيتيك بي. ها هو بي. قال لك في لو بوان او لي زيليكترون بينيتر اون بوان او une région de largeur plus ételle où règne un champ magnétique B et dirigé suivant OO'. Ah, il y a OO'. Ah, O'. O'. Dans le champ magnétique, les particules décrivent un rayon, bien sûr, ils décrivent une trajectoire circulaire de rayon R. Il y a la trajectoire. Il y a la trajectoire rectiligne, en fait, mais rectiligne circulaire, c'est-à-dire la circulaire de rayon petit r, petit r. D'accord? Fait le champ magnétique.
ثم دابا غادي يقول لكم واش لو شون بي سورتون ولا اونترون. غتستعملوا لا ريغل دو لا مان دروات في هذا لو بوان وغتشوفوا واش يساجي دي زيليكترون بحال هنا يساجي دي زيليكترون. داكوغ. دونك كتحطوا اليد ديالكم هنايا على الورقه بحيث ان الراحه ديال اليد تكون فوق الورقه، وكي في والاطراف ديال الاصابع العكس ديال في ديال في 0 دايره بحال هكا هنايا. دونك سكيفي ديروا الاطراف ديال الاصابع العكس. وإلا درتوا هذه العمليه هذه لو بوس غادي يكون فيغ لو با، دونك سكيفي لو بوس حيت لا فورس غاديه فيغ لو با. دونك الحاله الوحيده اللي عندنا هي ان بي اونترون. بي اونترون. اذا انتم غتكتبوا لا دابخي لا ريغل دو لا مان دروات وتحطوا لو سونس ديال بي. اي سورت au champ du champ magnétique au point S. ها هو لو بوان اس. من بعد لو بوان اس تتكون لا تراجيكتوار لينيير. علاش؟ لانه لا سون دي فورس ايكال ا زيرو، ما بقاتش لا فورس مagnétique. ça veut dire la direction تتكون لينيير. لينيير تا تتصطدم بواحد ليكرون. اذا ليكرون كاين هنا او بريم. داكوغ. كون ما كانش لو شون مانيتيك هاد لا بارتيكول هاد لي زيليكترون غادي يمشيو ديريكتومون ويضربوا هنايا في او. ولكن كوز دو شون مانيتيك ils sont déviés. وملي يخرجوا لو شون مانيتيك تيضربوا في هاد لو بوان بي. هاد او بريم بي سميتها لا ديفليكسيون مانيتيك. هي اللي غادي نحاولوا نحسبوا. نعاودوا الشيما من هنايا. ها هو الشيما. نعاود الشيما غير بشويه. سي لا ميم شوز. ها لو بوان او. دخلوا لي زيليكترون هنايا. كون ما كانش لو شون مانيتيك غادي يضربوا في لو بوان او. ولكن كوز دو شون مانيتيك عندنا اون تراجيكتوار سيركولير دو رايون ار. ومن بعد تيخرجوا سو فورم دون droite rectiligne تتضربوا في لو بوان بي. السؤال دابا هو كالكولي هاد دي مانيتيك ساشون ما تنساوش بان كاين واحد الشرط اساسي لا بدا يعطيوه لينا، هو ان لا ديستونس. هاد لا ديستونس هادي غران ال est très supérieure à petit l. D'accord. يلا فازي اون فا فير لا ديمونستراسيون. تنلاحظوا بان هاد لونغل الفا راه هو هذا. هذا هو لاستيس. اذا الا درتو لا طونجونت ديال هاد لا تراجيكتوار ديال لي زيليكترون من بعد لو شون مانيتيك ودرتو لو برولونجمون ديالها حتى تصطدم بهاد لا دروات او بريم في لو بوان اي، هاد لونغل هذا سي الفا اللي هو هذا. دونك غادي نديرو سينوس الفا من هنا. سينوس سي لوبوزي اللي هو بوتيت ال على ليبوتينوس اللي هي لو غايون دو لا تراجيكتوار. وسموها بوتيت ار. ها هي بوتيت ار ام في 0 sur QP. Donc, il est égal à L sur M V0 à la Q fois B. Donc, il est égal à L fois la valeur absolue de Q fois B sur M, pardon, sur M fois V0. D'autre part, on a tangente alpha d'alpha. Il y a la déflexion magnétique sur O'I, sur l'adjacent, qui est à peu près égal à D magnétique sur L. علاش؟ لأنه car L est très supérieur à O'I. D'accord. إذا كانت L très supérieur à petit l, راه L غتكون très supérieur à O'I. Donc, puisque alpha est très petit, علاش très petit حيت L très supérieur à petit l. Donc, tangente alpha à peu près égale à sinus alpha. هذا est égal à هذا. Donc, L fois la valeur absolue de Q fois B sur M V0 égale à la déflexion magnétique sur L. D'où هاي l'expression اللي قالنا d'après le cadre référentiel. ردوا البال. Cadre référentiel, la déflexion magnétique, il y a L fois petit l fois la valeur absolue de Q fois B sur M fois V0. Ou chez Q, c'est l'électron. Donc, des magnétiques, il y a la valeur absolue de Q, il y a E. Quand on gagne les particules alpha, on dit le Q égale à 2E. Quand on gagne X de plus, on dit le 2E. O de moins, on dit le 2E, on a la valeur absolue. Donc, L fois E fois B sur M V0. C'est-à-dire la déflexion magnétique. Là, d'après le cadre référentiel. Le cadre référentiel, نشوفه. Appliquer la deuxième loi de Newton pour
déterminer la nature du mouvement et calculer la déflexion magnétique. داكشي اللي كنا درنا الان. غنشوفوا دابا un exercice اللي تحت في الوطني. Un exercice, نقراو l'exercice. Deux particules chargées L plus et X2 plus. Donc, بجوج هما عندهم la même charge. Et L2 plus, en fait, ils sont positifs. الفرق هو أننا la charge C plus E ou la charge هنا C de E. هذا هو الفرق. Ou la masse, bien sûr, les masses ماشي بحال بحال. Sont introduites en un point O, avec la même vitesse initiale V, dans un espace où règne un champ magnétique B perpendiculaire au vecteur B. C'est toujours le cas. Attends, on a QX ou MX sont respectivement la charge électrique et la masse de la particule X de plus. On considère que L plus et X de plus sont soumises seulement à la force de Lorentz. Maintenant, on a la vitesse initiale, les données. La figure 1 représente les trajectoires des deux particules dans le champ B. Juge. Attends, on a dit L plus, attends, on a dit X de plus. La question 1 détermine la direction, le sens et l'intensité du vecteur force de Lorentz exercé sur L et plus en haut. Préciser le sens. Trois parties. La partie l'oula, la règle de la main droite. La partie tania, la deuxième loi de Newton, de la nature du mouvement. La partie talta, l'application d'IL avec le rayon d'IL circulaire. Vas-y, on va corriger l'exercice. La question 1. Déterminer la direction, le sens et l'intensité du vecteur force de Lorentz au point O. Donc, l'ahdo, intensité, ou là, direction. Direction. Je sais bien la force ici de Lorentz, le point O, il est dit. Les deux particules ont été déviées à droite. Donc, le point, il est perpendiculaire à V. D'accord? Donc, on va la direction. Perpendiculaire à V. Perpendiculaire à V. Perpendiculaire à V. Ungolo est horizontal. Horizontal. À dire la direction. أي واحد قلت لي horizontal perpendiculaire à V أكيد أصلا لي دو بحال بحال إما نقولوا horizontal ولا لأن الشكل باين بأنه إلا كانت horizontal غتكون perpendiculaire à V. هذه la direction. غنشوفوا le sens. Le sens vers la droite. Vers la droite. علاش؟ لأن les particules ont été déviées vers la droite. L'intensité, قلنا F égale la valeur absolue de QX ou la LI, attention, LI, pardon, donc c'est pas X, c'est LI, donc j'efface. Q, la charge, la valeur absolue de la charge de LI, Q, LI, plus, bien sûr, fois B, fois V. Donc F est égal. La charge de QLI, c'est E. Et là, je dis plus. Donc E fois B fois V. À dire l'application numérique, E, c'est 1,6 10 à la puissance moins 19, fois B, il y a 0,5, fois V, il y a 10 à la puissance 5. Donc, on va dire le cas, 10 moins 19 moins 10, 5, il y a 10 à la puissance 1,6 divisé par 2, il y a dit 1 demi, et il y a 0,8. 0,8, 10 à la puissance moins 14 newton. Ou le 8, 10 moins 15 newton. Vous savez? Voilà, c'est 8, 10 à la puissance moins 15 newton. Vas-y, la question 2. La question 2, préciser le sens d'LP. Donc, est-ce qu'il a le sens d'LP? C'est la règle de la main droite. C'est-à-dire que d'après la règle de la main droite, le champ B est, نشوف واش entrant ولا sortant. اش قلنا؟ ها هي اليد ديالنا. علاش؟ حيت QV حيت لا شارج بوزيتيف، يعني QV عندها نفس السونس ديال B، يعني الاطراف ديال الاصابع تكونوا فيغ لو،
ولا فورس لو بوس غادي يكون فيغ لا droite. والحاله الوحيده اللي عندنا هي هذه. دونك بي سورتون، غادي نقولوا بي اي سورتون وندير ان بوان كوم سا. داكوغ. هذه لا كيسيون 2. نمشيو لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 اون ابليكون، هو هذا السؤال اللي قلنا. اذا لا بروميير بارتي استعملنا فيها لا ريغل دو لا مان droite باردون. ومن بعد لا دوزيام لوا de Newton. On applique la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Newton. نفس la démonstration اللي درت قبيله. Je vais juste rappeler. F égale Q. راه بغينا نطبقوها على LI. Donc Q LI fois V. En fait, نطبقوها la deuxième loi de Newton. Donc غادي نقولوا pardon. Donc نقولوا F égale MA. F égale MA. D'accord? On projette dans la base de Freinet, dans la base de Freinet, d'accord? F tangentiel égale à MA tangentiel, F normal égale à MA normal. D'accord? On dit que le F est perpendiculaire à V, donc F tangentiel égale à 0 et F normal égale à F. علاش؟ لأنه غير تكون la force perpendiculaire à V, حيت V est portée partout. D'accord? Donc, on dit que le 0 égale à MA tangentiel ou F égale MA normal. Équivalent à dire que A tangentiel égale à 0 ou A normal égale à F sur M qui est égal. F راه حسبناها قبيله. D'accord? حسبناها قبيله. Donc, sinon, نعوضوها بالexpression ديالها. F, l'expression ديالها c'est la valeur absolue ديال Q LI fois B fois V sur M. D'accord? Donc, on dit que le A tangentiel égale à 0, donc le mouvement est uniforme. Neuf, la démonstration. A normal, donc A normal égale Q LI fois B fois V sur M, équivalent à dire que V carré sur R égale Q LI E fois B fois V sur M. يعني peut-être R est égal à مشات واحد V بقات M fois V sur E fois B. D'accord? Et bien sûr, MLI, hein? MLI. MLI. LI, toujours LI. Hein? C'est le lithium. D'accord? LI. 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 Donc, R égale à constante. Donc, le mouvement est circulaire. Le mouvement est circulaire. Donc là, احنا لقينا uniforme ولقينا circulaire. غادي نقولوا donc par suite le mouvement de x plus, non, li de plus, li plus, pardon, li plus, est circulaire, uniforme, de rayon, petit r, grand R li égale MLI fois V sur E fois B. الشيء اللي لقينا قبيله. فوالا. غير دابا بينا بانه كونستون. دابا غنسميو رمزوا ليه هما غران ار اي هو هذا. من بعد سي ليكسبلواتاسيون ديال هاد لا ريلاسيون هادي. غنشوفوا اون اكسبلواتون لي دوني دو لا فيغور 1 déterminer le rapport Rx à la RLI. Donc, d'après la figure 1, Rx à la RLI est égal à Rx, c'est 6. En fait, c'est Rx, c'est 3. C'est le rayon, c'est le diamètre sur 2. Ou LI, alors 1,5. Donc, ce qui fait que Rx, c'est 3 sur 1,5 qui est égal à 2. D'accord? Alors, le rapport
Donc, donc, Rx sur RLI égale à 2. La dernière question, sachant que xi de plus se trouve parmi les trois ions opposés, ci-dessous, identifier xi de plus. Donc, il a donné la même chose. بالنسبة ل xi de plus, donc, on a Rx à quoi est égal mx fois v sur 2e fois b. علاش؟ لان لا شارج ديال اكس اي دو بلس دابا سي 2 او، هذا هو الاختلاف. كاينه لا ماس وكاينه 2 او. لا فيتيس سي لا ميم، قالوا لنا بان ندخلوا بلا ميم فيتيس. لو شون مagnétique سي يونيفورم. دونك il suffit اننا نديرو ار اكس على ار ال اي ايكال ام اكس فوا في سور او 2 او فوا بي على ام ال اي فوا في سور او فوا بي كي تيكال في مشات مع بي، في بي مشات مع بي، غتبقى نلقاو او مشات مع او، غنلقاو ام اكس سور 2 ام ال اي. داكوغ؟ دونك ام اكس ايكال هذا ايتيكال ا 2. علاش؟ لان لو غايون ار اكس على ار اي ال اي ايكال ا 2. دونك ام اكس ايكال ا 4 فوا ام ال اي. D'accord? 4 fois MLI. وإلا مشينا دونك ام اكس ايكال 4 فوا ام ال اي، غنمشيو لابليكاسيون نيميريك ديال ام ال اي. ام ال اي يعطيونا لا ماس ديال اي ايكال 6,015 U. Où U هي 1,66 10 à la puissance moins 27. Donc 6,015 U. 6,015 U. Donc 4 fois 6,015 U. غنلقاو إلا درتو 4 multiplié par 4 multiplié par 6,05 غتلقاو 24,2. 24, non, 4 fois 6,015 chez 0,5 égale غتلقاو 24,06. 24,06 U. Donc, كاينه وحده فيهم اللي قريبه، دونك هي ام جي دو بلس. Par suite, l'ion XE de plus et MG de plus. Voilà, وصلنا à la fin de la vidéo. Je résume juste. Je fais la force de Lorentz. Là, la règle de la main droite pour déterminer le sens ou la charge Q ou le sens d'LP. من بعد طبقنا دوزيام لوا نيوتن باش نبينو بان لو موفمون اي سيركولار يونيفورم، ومن بعد استعملنا ليكسبرسيون ديال لو غايون دو لا تراجيكتوار، وجدنا كذلك سكون ابل لا ديفليكسيون مagnétique d'après le cadre référentiel. Voilà, وصلنا لفان ديال لا فيديو. جو vous remercie. À la prochaine. ان شاء الله. السلام عليكم.